show heb je weggegeven. Dankjewel, dankjewel. Onvoorstelbaar. Heel, ik, de hele zaal, iedereen ging helemaal uit zijn dak. Ja, ja, het is insane. Ik heb er eigenlijk geen woorden voor, echt niet. Ben je eerder in Dokkum geweest? Sorry? Ben je eerder in Dokkum geweest? Ja, ja zeker. Mijn opa en oma wonen hier en mijn moeder komt hier vandaan. Dus, Meen je niet? Wat ja, leuk. Ja. Hey, en je bent DJ? Ja. Heb je ooit eerder met een orkest opgetreden? Nog nooit. Dit is de eerste keer. En Nou, het dat is, deed je dan verdomd goed. Ja, het is, ik weet niet, we hebben wel heel, heel lang voorbereid en ja, er zijn redelijk wat maanden overheen gegaan. Maar hoe het uiteindelijk allemaal bij elkaar komt is super mooi. Helemaal te gek. En jij dacht halverwege, ik loop lekker die catwalk op, ik ga het publiek even pakken. Ja, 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 het is wel de bedoeling. Ja, nou te gek. En waar kom je zelf vandaan? Ik kom uit Limburg, uit de buurt van Roermond. En ja, daar zie je dit soort dingen zie je daar eigenlijk helemaal niet zoveel. Dus het is echt heel, heel bijzonder. Edsilia, die uithaal op het einde. Oh echt? Je gooide alles eruit. Ja, dat was ik gewoon dacht, fantastisch. Ik dacht, ik moet toch even nog die brul geven. Ja. Hoe is het om op dit podium in Dokkum te staan? Hartstikke bijzonder en heel erg leuk en heel erg mooi. Want als je daar staat en ziet wat er voor je gebeurt, met die bootjes, de mensen die zo lief, blij en een heerlijke avond hebben. Daar word ik weer blij van. Ja, wij leven hier echt het hele jaar naar Ja, uit. leuk om te zien, heel erg leuk. Anneke, jeetje, jij stond op het mooiste podium van Nederland, of niet? Maar echt hè, het is zo gezellig in Friesland. Ja, ik kom uit Brabant hè, dus dat is altijd gezellig in Brabant. Uit Sint-Michielsgestel heb ik Ja, gehoord. dat klopt, dat klopt. En ja, ik woon in Eindhoven nu. Het is altijd gezellig, maar het is hier echt, echt heel erg leuk. Echt, ja, ik, Wat is je het meest bijgebleven? De sfeer en al die mensen en die mensen in die bootjes. En het orkest en de band zijn helemaal te gek om mee te spelen. Dus ja, ik heb ontzettend naar mijn zin. Boas, welkom in Dokkum. Dankjewel, dankjewel. Mooi stadje. Ja, hoe was het om op dit podium te staan? Ja, ik kom hier dus al een aantal jaar met de Admiraliteitsdagen. En ik, toevallig vorig jaar en lag ik in bed naast mijn vriendin. Een beetje half in slaap te vallen. En toen zei ik zo, all the way from Harlingen. En zei ze, schat, waar ben je? En zij dacht in Amerika of zo, zei ik, in Dokkum. En nu sta ik hier, weet je wel. Dat was wel een heel grappig verhaal. En ik kom altijd graag in Dokkum, dus het was fantastisch om hier te mogen staan.